Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аҳәынҭқарратә еилакы «Амшын Еиқәа-фымцамч» аусзуҩцәа ашьақәыргылара иаҿуп Гәылрыԥшь араион аҿы иблыз афымца еихшарҭа. Аиҳабыра рықәҵара иабзоураны ашықәс ҿыц азтәи аныҳәаан ихьшьамкәа инхеит аԥсыӡқәа. Аԥсуа ҟазара цәыӡ ду аиуит, иԥсҭазаара далҵит Аԥсны жәлар рартист Оҭар Хәынҵариа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит аҳәынҭқарратә амчратә усбарҭақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи аполитикатә партиақәеи хаҳарала русеицуразы аполитикатә консультативтә хеилак аԥҵаразы. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ианвар 13-14 рзы усутә визитла Москва дыҟан. Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы уи аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигеит. Хәҭак ахьала Урыстәыла Ахада иусбарҭаҿы имҩаԥысит Владимир Путин ицхырааҩ Владислав Суркови, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи СНГ иалоу аҳәынҭқаррақәеи рсоциал-економикатә усеицуразы Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы Олег Говоруни, уи ихаҭыԥуаҩ Денис Травини, Аԥсны аԥыза-министри реиԥылара. Арҭ аиԥыларақәа раан ирылацәажәан ҩтәылак рсоциал-економикатә усеицура иадҳәалоу азҵаарақәа. Артур Амқәаб Аҳәынҭқарратә Думаҿ дырԥылеит иара убас Урыстәыла акоммунистцәа рфракциа аиҳабы Геннади Зиуганови, аԥсабаратә ресурсқәеи аекологиеи аԥсабара ахархәареи рзы аилак ахантәаҩы Владимир Кашини, аҵарадырразы Адума аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Михаил Берлааи. Ианвар 13 аҵх агәазы Гәылрыԥшь араион афымцеихшарҭа «Уарча» амца ацралеит. Уажәы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Аенергетикцәа ражәақәа рыла, хымш-ԥшьымш рыла ақыҭауаа зегьы рахь афымца лашара неиртә иҟалоит. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Арҭ амшқәа зегьы Аԥснытәи аенергетикцәа ԥсшьарада аус руан ауааԥсыра фымца лашарала реиқәыршәаразы. Избанзар, акыр иажәхьоу амыругақәеи ацәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рықәгәыӷра уадаҩуп. Убас ианвар 13 аҵх агәы аҽеиҩшамҭазы амца акит Гәылрыԥшьтәи афымцеихшарҭа «Уарча». Амыругақәа ирҭоу абылтәы амца анацралалак, уи арцәара акыр иуадаҩуп. Убри азоуп амцарцәага амашьынақәа изрыԥхьаз. Аха дара амашәыр ахьыҟалаз инеиаанӡа амца иара атәы ҟанаҵеит. Аҳәынҭқарратә еилакы «Амшын Еиқәа-фымцамч» анџьныр хада Ҭемыр Кациа иҳәеит, иблыз афымцеихшарҭа ахәҭақәа аҿыцқәа рыла рыԥсахра ишаҿу, уи азы аилак ахарџь шамам. Уи реиҳа ҳамоу ахәҭақәа рылагьы ус иақәҳаршәоит, ус уажәы ахәҳәа ус аҳәашьа амаӡам. Уахь ҳхы иаҳмырхәоз убарҭ еиқәҳаршәоит, иаҿакымыз иаҟоуп, убрахь иааҳгоит зегьы. Урҭгьы еиқәыршәаӡом, еиқәыршәаны. Иахьазы Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа ԥшьба руааԥсыра афымца лашарада иаанхоит. Дара рышҟа афымцамч дәықәызҵоз аихшарҭа аҟаҵара хыркәшахоит хымш-ԥшьымш ирылагӡаны, аусурақәа рымҩаԥгара акы аԥырхагамхар. Даур Инаԥшьба, Гьаргь Қәҭарба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә екологиатә еилакы излаанацҳауала, ашықәс ҿыц азтәи аныҳәамшқәа рзы ҳтәыла иахьаҵанакуа иԥҟаӡамызт аԥсаҵлақәа. Урҭ рыхшьаара азин аҟамҵаразы аиҳабыра реилазаара ақәҵара аднакылахьан декабр алагамҭазтәи аилатәараҿы. Аекологиатә еилакы аинспекторцәа ишрылшаз ақәҵара апрактикаҿы аус арура еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ашықәс ҿыц аламҭалазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә екологиатә еилакы аусзуҩцәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аԥсыӡқәа ахьырҭиуаз аҭыԥқәа рҿы имҩаԥыргеит агәаҭарақәа. Урҭ иаадырԥшит изакәанымкәа аԥсыӡ-ҵлақәа ԥҟаны ишырымҭиуаз. Аекологиатә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Мурман Соломка игәаанагарала, аиҳабыра реилазаара ирыдыркылаз ақәҵара аус ауит, шамахамзар аԥсыӡқәа рыԥҟара иаҟәыҵит. Аиаша азыҳәан, даара ибзианы иҳахәоит аԥҵара иҟарҵаз аԥсаҵлақәа аԥҟара азыҳәаны. Сынтәа, шамахамзар, ана-арада џьара уи нас ирҭиуагьы џьаргьы иҟаӡамызт. Џьара аӡәы убыс иара итәала иааганы аҩны иргылазар уи ҳаздыруам. Ус ареидқәа ҳаман араион цыԥхьаӡа, џьаргьы ирҭиуа аԥсақәа Аԥсынра ашьха иԥырҟаз џьаргьы ирымҭиӡеит. Статистикала есышықәса аныҳәазы рхы иадырхәоит 10 000 рҟынӡа зыԥсы ҭоу аԥсаҵлақәа. Иуҳәар ауеит, сынтәа аҭирҭақәа рҿы иҟаз аԥсаҵлақәа зегьы Урыстәылантә иааган ҳәа. Аусҭкылара знапы алаку ҳтәылахь иааргеит ауааԥсыра ирызхаша аԥсаӡқәа. Убри аан иазгәаҭатәуп иԥсабаратәым аԥсаӡқәа зыҩнаҭақәа рҿы изырхиоу рхыԥхьаӡара ишазҳаз. Урҭ рыхқәа убриаҟара еиуеиԥшым, иҟалалоит зыԥсы ҭоу аԥсаҵла аасҭагьы аныԥшӡоу. Убри инаҷыданы, ҩымчыбжьа заҵәык рыҩны арԥшӡаразы ихырҵәо аԥсаӡ еизҳарц азы ашықәс рацәа шаҭаху еилызкаауа ауаа рхыԥхьаӡара иазҳазаргьы ҟалоит. Амра Амҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Илахьеиқәҵагоу ажәабжь. 59 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны ижәлар рартист, акомпозитор, адирижиор Оҭар Хәынҵариа. Оҭар Гьаргь-иԥа иԥсҭазаара зегьы аԥсуа акультура амаҵ азура иазкын. Уи иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дууп аԥсуа ҟазаразы. Есть инструмент, абыкь называется. Он типа как сигнальный, когда тревога там или что-то, люди должны собираться, там они с одной горы давал знак, оттуда ему отвечали. Вот этот инструмент мы как-то усовершенствовали. Оҭар Гьаргь-иԥа ииуль мзазы Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз ари аинтервиу архив аҿы иара аҵыхәтәантәи иҿцәажәара акәны иаанхоит. Амилаҭ инструментқәа ртема иара изы иԥшьан. Уаанӡа жәытәра иагахьаз арҳәагақәа реиҭашьақәыргылара раԥхьаӡа акәны иалагаз иара иоуп. 10-ла амузыкатә рҳәагақәа ахьеиҭашьақәыргылахаз анаҩсгьы, урҭ рҿахәмарра, еиҵагылоу аҿар дырҵараҿы ирацәоуп иара иеихьӡарақәа. Аԥсны акультура аҭоурых аҟны ари иџьабаа даара, илагала даара ирацәоуп. Ҳара аԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа, инструментқәа, абарҭ арҳәагақәа зегьы иара инапы зхымыжьыз, инапы иҵымҵыз акгьы ыҟаӡам. Иҿыцны ишьақәиргылеит абыкь, асаркьал, аҿырпын, аԥхьарца ус адиулан. Иарбан аинҟьагақәа ирацәаны, аҷыжь, аҟаԥ-ҟаԥ, аҟьаԥ-ҟьаԥ, абарҭ рызегьы иара инапы иҵқәаз аинструмент. Насгьы иара ҩ-тактк рыда ыҟамзаргьы, аԥсуа жәлар рҟынтә иашәақәа, жәытә ашәақәа ааганы, убарҭ ирылихуан еиуеиԥшым, уамашәа иаубаратәы. Уи макьана аԥсра иаамҭаӡамызт, абас рҳәоит дыздыруаз зегьы. Ирацәаӡоуп инапы злакыз, дзыхьӡаз еиԥш зынагӡараз аамҭа изымхазгьы. Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы еиқәыршәара даҿыз, аха икьыԥхьӡамкәа иаанхаз иреиуоуп аԥхьарцаҿы ахәмарра арҵага. Ҳҳәынҭқарра абираҟ амазар, ҳҳәынҭқарра агерб амазар, агимн амазар, аҳәынҭқар оркестр ҳәа абас иҟаҵатәуп, абарҭ аҿырпынқәа реилазаара, иара аԥхьа иргыланы, абри ҳаԥсны афон, амузыка ҳәа акыр абжьы гозар, убас иҟаҵатәуп, аҿырпын абжьы галароуп, аԥхьарца абжьы галароуп, иҩагылоугьы акомпозиторцәа абарҭ рыбжьы имаҳар асимфониа изиҩӡом, аԥсуа симфониа изиҩӡом. Оҭар Хәынҵариа изкны иуҳәаша нҵәаӡом. Шамахамзар, Аԥсны иҟаӡам аҟазаратә коллективк зыҿиара иара илагала амам. Акыр шықәса инеиԥынкылан аус иуан Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭаҿы, иара убасгьы Гагра. Аҵараиурҭа рҿы астудентцәа ириҭон амилаҭтә инструментқәа рмаҭәар. Гагра еиҿкааны иман ахәыҷтәы хор, оркестр, амилаҭтә инструментқәа рышкол. Акультура аҿиараҿы иааԥсаразы изныкымкәа идыргалахьан аҳәынҭқарратә ҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» ианашьахарц, аха иара мап икуан. Исымоу ахьӡ сара исызхоит, Аԥсны жәлар рартист еиҳау сара сзы акгьы ыҟам, абас иҳәон уи длафуа. Иара џьоук реиԥш ахьӡ дашьҭаӡамызт, ииҭахыз, бзиа иибоз иусура инапала икыртә еиԥш алшара имазарц заҵәык акәын. Амилаҭтә инструментқәа иаҟаз зегьы-зегьы цәыригеит. Уи иара ицәыримгазҭгьы шьҭа иӡхьазаарын. Ажәакала, иара, даара аҳәарагьы сцәыцәгьоуп, избанзар, сара абри аишьа еиҵбык еиԥш абас сихәаԥшуан. Иара ансамбльс еиҿимкаарц ҳәагьы ааӡамызт, избан, аестрада шәҭахума, абри раԥхьаӡа аестрада «Нан» ҳәа еиҿикааит ԥшьҩык, ҩыџьа аҷкәынцәа, ҩыџьа аӡӷабцәа, убри, нас убас Гагра еиҿикааит, убас Гәдоуҭа, дахьымнеицыз акгьы ыҟаӡамызт. Иҟалап, зегьы ирзымдыруазар ари еицырдыруа «Афырхацәа» рашәа авторс Оҭар Гьаргь-иԥа дшамоу. Иара уи иҩит аибашьраан, ари ашәа аибашьцәа рзы игәы шьҭыхган, иара убасгьы акомпозитор ду имоуп 10-ла еицырдыруа ашәақәа. Оҭар Хәынҵариа ажәеинраалақәа ашәақәа рылихуан, иакымкәа-ҩбамкәа. Аԥсны жәлар рпоет Рушь Бесмыри иажәеинраалақәа амузыка рыҵеиҵахьеит. Аԥсны аҟазара иаҳцәыӡқәаз убарҭ рыгәҭа дналагылеит Оҭар Хәынҵариа. Даара ахәыҷқәа бзиа дырбон, зынӡак ихәыҷӡоу инаркны аду иҟынӡагьы, абра агәарԥ данааҭалак, ахәыҷқәа еибарҩуан, Оҭар Георгиевич дааит ҳәа, иаргьы иааигәыдҳәҳәаланы иманы дхалон, егьа ицәгьазаргьы, иаԥиҵоз аума ашәақәа, иара импыҵаманшәа, абри инапы ҩышьҭхны абарҭ инацәкьарақәа рыла аҭыԥ иқәиҵон, зегьы ирманшәалон, зегьы ириашон. Акыр шықәса рыҩныҵҟа ицәа иалаз ачымазара бааԥс хьаас имкӡакәа, дзыргәамҵуаз ахьаа цәгьа напы шьашәала, доуҳа ӷәӷәала даиааины, иара иԥсы злаз арҿиара инапы алакын. Аҵыхәтәантәи имшқәа рҟынӡа амузыка дагәылакны даман, илымшо даныҟалагьы, иҩызцәа ибара ианнеиуаз дызлацәажәоз амузыка акәын, ихьааигон цхыркәшара дахьымӡаз иусумҭақәа. Аҟазара иаҿу иԥсы хынӡахьеит. Апенсиа сцеит ҳәа даҟәыҵыр ҟалаӡом. Аԥсахы дзаӡоу алсуа ҟаҳҵало. Афольклор сазааигәаны сҟазҵаз ансамбль Шьараҭын ауп. Глинкагьы иҳәахьеит. Ҳара иааиуа агьыҟаӡам, ҳара иҟаҳҵараны иаҳуалԥшьа убри ауп, ҳажәлар рашәақәа ҳарԥшӡалар ҳәа. Аԥсны жәлар рартист Оҭар Хәынҵариа иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи анышә дамырдоит ианвар 17 азы. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ижәлар рартист Оҭар Хәынҵариа иԥсыжра аиҿкааразы аиҳабыратә комиссиа излаанацҳауала, алахьеиқәратә митинг иалагоит асааҭ 2 рзы амҽышаҽны, ианвар 17, Пицунда ақалақь акурорттә зал аҿы. Нальчик, ианвар 5 инаркны 8-нӡа имҩаԥысуаз астудентцәа аҟазаразы жәларбжьаратәи ролимпиада аҟны ахортә шәаҳәара аноминациаҿ афольклортә-етнографиатә ансамбль «Абааҭа» ианашьан аконкурс аҳамҭа хада агран-при. Ашәаҳәаҩ қәыԥш Сабрина Пкин аестрада аноминациаҿы иаанылкылеит актәи аҭыԥ, егьланашьоуп ахьтәы медал. Еицырдыруа Урыстәылатәи аполитик, аусҭкылаҩ, амеценат Хазрет Совмен Аҟәатәи аҩбатәи ахәышәтәырҭа 20 миллион мааҭ ацхыраара аиҭеит ашықәс ҿыц аламҭалаз. Абри азы Аԥсны апресс ахь адырра ҟаиҵеит ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Виачеслав Абыхәба. Уи иажәақәа рыла, ацхыраара зкхоит ахәышәтәырҭа аматериал-техникатә база аиӷьтәра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Ажьиԥҳа. Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы шәнапы злашәкуа аусқәа қәҿиарала имҩаԥыжәгааит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аладантәи иааиуа иԥхоу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны аҳауа ԥхара аҽаԥсахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит аҳаирлашәақәа рыда. Аҳауа ԥхара уахынла 8 градус, ҽынла 15 градус инаркны 18 градус рҟынӡа инаӡоит. Иԥхаррахоит, аха иԥханы шәҽеилашәҳәа. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша аласра изадахоит секундкала 3-5 метр, 7 метрк рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, ҽынла 8 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 0, ҽынла 5 градуск рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом, Лаҭа уахынла градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 15 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 3 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 8 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп, Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 15 градуск рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 7 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 8 градус, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 7 градус, ҽынла 16 градус. Амшын аӡы аҟәандара шыҟац иаанхоит 10 градуск рҟынӡа. Ацәқәырԥара ԥсыҽуп 25-65 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы иҵаауазар, иааиуа амчыбжь азы амшқәа еилгоит. Абри ауп иахьазы, аԥсшьара мшқәа ирыцзааит аманшәалареи аихьӡарақәеи. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.